Tikulandireni pano pa Samavita YouTube channel ndipo mu video ya msiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu ya msiku la lero ndionena kuti yemwe adali phungu wakale wa nyumba ya malamulo yemwe wakhala akuyimira ku Mangochi Central Constituency amene ndi a Victoria Kingston amene mu nthawiyo ankayimira ngati phungu wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP pamodzi ndi azinzake ena omwenso ndi mamembala a chipani cha DPP amangidwa kamba kunena kuti amakonza upo ofuna kupha alodza Chimbilizi. Mbilizi ndi mmodzi mwa amene awina pa zisankho za pa 16 September kumene ku Mangochi Central Constituency. Ndipo Mbilizi iwowa adawina masankhowa ngati phungunso wa nyumba ya malamulo yemwe amayimira chipani cha Democratic Progressive Party. Ndipo mneneri wa polisi mboma la Mangochi amene ndi Amina Daudi asimikizira zakumangidwa kwa a Kingston komanso anthu ena atatu amene amangidwa usiku wangopitawo. Ndipo mawu adafotokoza kunena kuti ndi zoona kuti Madam Kingston padakali pano ali muchitokosi ndipo anthu enanso atatu amene ndi ochokeranso constituency omwe amene ndi a DPP alinso mu chitokosi. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti nkhani padakali pano ikuyendesedwa ndi akuluakulu amene amayang'ana nkhani pa national level. Ndipo ena mwa anthuwa amene amangidwa mayina awo ndi monga Sanudi Sande, Asiatu Amani, onsewa ndi ma-officials amene ndi a chipani cha DPP kumene ku Mangochi Central Constituency. Koma mwina mungokubwezerani mbuyo pang'ono nkhani ndionena kuti yemwe amafuna kuphedwayi adakhalapo commissioner wa bungwe lija la Malawi Revenue Authority MRA amene ndi alodza Chimbilizi. Ndipo mmene anthu amayandikira kunena kuti aponye mavoti apa 16 nguri mu nthawi yemwe amayenereka kukayimira kumeneku ngati MP wa chipani cha DPP anali a Victoria Kingston. Koma mwadzidzidzi a Victoria Kingston adakana zoti ayimiranso ngati phungu kumeneku wa nyumba ya malamulo yemwe aziyimire chipani cha DPP malomwe akadali na zoti ayima ngati phungu oyima payekha. Izi zidachitika mu nthawi imene amachita masankho achipulula kapena kuti ma primary elections. So adafunsidwa a Kingston zifukwa zimene sadayimire kumeneku ngati phungu wa nyumba ya malamulo oyimira chipani cha Democratic Progressive Party. Kingston adafotokoza zolakwika zambiri ponena kuti pokonzekera chisankhochi mu nthawi imeneyi anthu angapo omwe anali nthumwi zakale adachosedwa ndi kubweresedwa nthumwi zatsopano. Komanso adafotokoza kunena kuti chinthu china chimene chidachitisa kuti asankhe kuyimira ngati wa independent ndi kuchosedwa kwa governor wa derali ku chisankho chisanachitike. Komanso adafotokoza kuti adachita chisankhochi kamba kunena kuti akuluakulu angapo adalephera kuyankha mafunso omweyo adali nawo kapena kuti madandaulo amene adali nawo ku chipani cha Democratic Progressive Party. So musiku la lero tikufotokoza kunena kuti a Victoria Kingston amene adayimira ngati phungu oyima payekha kumeneku amene mbuyo mwakhala akuyimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo oyimira chipani cha Democratic Progressive Party adakana kuyimira. So atakana iwowa mwayi unagwira alodza Chimbilizi amene iwo adayimirano ngatino MP wa DPP. Choncho mu nthawi imeneyo mu nthawi ya ma primaries kapena kuti masankho achipulula lodza Chimbilizi sadachitenso ma primaries kamba kunena kuti yemwe amayeneka kuti apikisane naye kumeneko adachita chiganizo choyima payekha. So pamasankho apa 16 September adachitika lodza Chimbilizi ndi ameneno adachita bwino pamasankho apa 16 September. So mwina mafunso amene amalawi tingakhale nawo ndionena kuti a Victoria Kingston amene amangidwa poganiziridwa kuti anali kukonza upo ndi anthu ena ofuna kupha lodza Chimbilizi. Tinene kuti ndi mphamvu ya nsanje imene yachitisa kuti achite zimenezi. Plot imene yofuna kupha nzawo. Plot imene ikubwera chifukwa chona zoti ali ndi nsanje fota loza masankho kamba kuna kuti mbuyo akhala kuchita bwino komano munthu amene amachita bwino nkuti akuyimira chipani cha Democratic Progressive Party. So amene amamangidwa asalinso membala wa chipani cha DPP kamba kuna kuti iwo adakana kuyimira ngati memba wa chipani cha DPP malomwe akadalina kuti ayimira ngati phungu wa independent. So malomwe awo munalowa lodza Chimbilizi amene pamasankho apa 16 September adawinano ngati phungu wa nyumba ya malamulo ndipo padakali pano ndi member of parliament yemwe yakuyimira chipani cha Democratic Progressive Party. Koma lero ndi nkhani imene tikufotokoza. So timve maganizo anu kunena kuti kumangidwa kwa a Victoria Kingston
kumene akuganizira kuti amafuna kupha nzawo. Kodi chiganizo chofuna kuphachi chikuza chifukwa choti akuchitira nsanje nzawo? Anyway, tilibe kufotokozera kulikonse kamba kunena kuti kafukufuku okhuza zifukwa zenizeni zimene zachititsa kuti wakonze plot, konze upo ofuna kupha, a secret plan to kill someone imene anayikonzayi. Ayichitira chifukwa chona zoti ali ndi nsanje ndi nzawo. Anyway, timve maganizo anu through comment section. Mu video ya msiku lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsenani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Samba Vita YouTube channel. Bye.